zoom aquí. No le puedo dar zoom. Bueno. Mira qué bonito. Partido ahí. Mira qué bonito el faro. ¡Wow! Qué pena que esté cerrado. A ver. Sí, está cerrado. Wow, el mar. Ay, aquí hay mariposas. Conservación de la mariposa arlequín. Estoy en una montaña. Mira todas las gaviotas. Mi paraguas. Todas las gaviotas volando. Mira, qué bonito. Voy a sujetar mejor la cámara porque el mar, ahí está el puente de Rande y el mar todo revuelto. Aquí. ¡Qué vuelo! ¡Qué vuelo! ¡Qué vuelo!
my god. Aquí sufriendo el temporal. La madre que me parió. Wow. Voy a tener que cerrar el paraguas, pero no puedo. ¿Por qué no puedo?